Kerido televidente saludos. Danki un bia mas pa ta ei huntu ku nos den e programa informativo spesial aki. Den e bèrdat nos ke pa abo ta informá di forma ophetivo, di tur banda i honestamente. Aki nos ta duna bo e bèrdat di loke ku partidonan tradishonal no ke pa bo sa. Den e bèrdat nos ta mustra bo loke bin ta pasa for di dies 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 na momentu ku pueblo di Kòrsou a haña speransa den un futuro mihó danki na nos te ku awor Prome Minister Gerrit Schotte. Kontrali na loke partidonan tradishonal a bin ta hasi i ta hasiendo pa brua pueblo, Gerrit Schotte no a stòp di traha niun momentu pa pais Kòrsou. Pa e futuro ei di bienestar, di igualdat, di progreso ku kada yu di Kòrsou meresé i ta anhelá na dje i por alkans'é. Den dieseis aña, partidonan tradishonal nunka a prekupá lo sufisiente pa pueblo di Kòrsou. Pero Gerrit Schotte ta stima su pais profundamente i ta traha tur dia di nobo pa pais Kòrsou i yunan di Kòrsou. Sirkunstansia di bida di nos pueblo i e situashon di nos barionan ta tópiko hopi importante pa nos minister-president demisionario Gerrit Schotte. Segun señor Schotte, e desaroyo di Kòrsou ta estrechamente vinkulá ku e desaroyo di nos barionan. Un di e métodonan mas konosí pa mehorá barionan ta un Plan Nashonal pa Desaroyá Bario. E plan aki ta un punto hopi importante den e programa di gobernashon di Gabinete Schotte. Tin un gran kantidat di plannan inkluí den e programa di gobernashon di Gabinete Schotte pa e periodo di 2010 pa 2014 pa desaroyá nos dushi Kòrsou i hasié un pais próspero. Un tópiko hopi importante den esaki ta e kalidat di bida di nos hendenan ku mester wòrdu mehorá. Pa señor Gerrit Schotte esaki ta e meta prinsipal. Komo lider di Movementu Futuro Kòrsou i komo minister-president di nos dushi Kòrsou, señor Schotte a dediká hopi tempu i atenshon na e trabounan ei. Den e programa di gobernashon tur hende por lesa ku un di e prioridatnan grandi pa gobièrnu ta un desaroyo dinámiko pa Kòrsou, pues tantu ekonómiko, físiko komo sosial. Esei mester sosodé no solamente riba e nivel makro di gobièrnu, sino tambe riba nivel mikro den bario. Gobièrnu mester restablesé su nifikashon den bida diario di e habitantenan di Kòrsou. Esei ta rekerí ku mester por ofresé solushonnan pa e problemanan den e bida diario ku nos habitantenan ta keda konfrontá kuné. Tambe mester kontrarestá e desaroyonan negativo sosial i físiko den barionan ku durante aña a bira pió en bes di a mehorá. Den e plan di gobernashon di su gobièrnu, Gerrit Schotte ta skibi, Loke falta ta un programa integral ku ta kombiná i kordiná tur esfuersonan i tur kapasidat di tantu e servisionan i departamentunan di gobièrnu, sektor i instansianan no gubernamental i sektor privá. Den e kuadro ei, Gobièrnu Schotte a introdusí un Plan Nashonal pa Desaroyo Bario, den kual ta hasi uso i métodonan di partisipashon i empowerment di e habitantenan. Esaki ta un sistema ku ta wòrdu apliká na diferente otro parti di mundu i ku tin resultadonan satisfaktorio. Ku e Plan Nashonal pa Desaroyá Bario, Gabinete Schotte ta duna un kontribushon konkreto pa mehorá e situashon di bida di míles di hende na Kòrsou. E Plan Nashonal ta duna e habitantenan di e bario un bos konkreto. Gabinete Schotte a bai den barionan i a papia ku diferente hende i laga nan partisipá den e desaroyo di nan bario. Kiko ta e problema real? Kon nos por solushoná e problema i traha huntu pa un bario mas dushi i mas mihó? Esaki ta e preguntanan kardinal ku Plan Nashonal pa Desaroyá Bario ta buska kontesta p'e. E Plan Nashonal pa Desaroyo Bario ta yuda barionan yuda nan mes. Durante un marshe di bario ku a tuma lugá nuebe di yüli último riba patio na Universidat Nashonal, bishitantenan a konstatá ku e Plan Nashonal t'ei di bèrdat i ku e Plan Nashonal lo bai trese resultadonan positivo pa e barionan. Durante e evento, habitantenan ku ta forma parti di e proyekto di Plan Nashonal a duna demostrashon i splikashon na kompanianan i organisashonnan ku lo por duna sosten finansiero tokante proyektonan ku e habitantenan ke mira realisá den nan bario. E Marshe di Bario tabata un gran éksito. Marshe di Bario ta un otro ehèmpel di e trabou konkreto di Gabinete Schotte, un trabou ku ta wòrdu rekonosé dor di Union Oropeo. E proyekto ku nos ke presentá awe ta masha importante pa pais Kòrsou. Danki na nos te ku awor Prome Minister Gerrit Schotte, Resientemente Gobièrnu di Kòrsou a firma un akuerdo ku Union Europeo den kual nos lo haña 25 mion florin ku lo ta destiná pa desaroyo di e kalidat di bida den e siguiente barionan, Nieuw Nederland, Kòrtein, Sapaté, Fortuna Riba i Tera Kòrá. Danki na esaki, si Gerrit Schotte sigui komo Prome Minister ku bo sosten dia 19 di òktober, Na mart próksimo, 2500 yu di Kòrsou lo benefisiá di e ayudo aki. Pa duna sosten na e plan di Gerrit Schotte pa mehorá e situashon di bida den e bario di Kòrsou, Union Oropeo a reservá 25 mion florin pa drecha infrastruktura di sinku bario na Kòrsou. Na yüni di e aña aki, Prome Minister Schotte a firma na Sint Maarten e akuerdo ku Union Oropeo pa finansiamentu di 25 mion florin for di e fondo EDF 10. Esaki ta e dies programa di desaroyo di Union Oropeo na Kòrsou. E fondo ta destiná pa trabounan infrastruktural den barionan di Kòrsou ku a keda selektá den kuadro di Plan Nashonal pa Desaroyá Bario. E dokumento a wòrdu firmá den presensia di e hefe di delegashon di Komishon Oropeo situá na Guyana, señor Robert Kopecki i tambe Prome Minister di Sint Maarten, señora Sarah Wescot-Williams. E fondo di 25 mion florin tin su destinashon stipulá kaba. E infrastruktura di sinku bario na Kòrsou lo bai drecha. E sinku barionan aki ta, Nieuw Nederland, Kòrtijn, Fortuna Ariba fase 2, Tera Kòrá i Sapaté Blòk H. Ta e intenshon ku e proyekto aki lo wòrdu ehekutá den aña 2013, despues ku e destaho públiko wòrdu hasí. Ku e finansiamentu di Union Oropeo, Prome Minister Gerrit Schotte un bia mas a kumpli ku su kompromiso ku pueblo di Kòrsou pa hisa kalidat di bida den barionan di Kòrsou. Lo drecha infrastruktura i tur loke mester kondusí na progreso pa mas o ménos 2560 habitante di e barionan menshoná. Pa señor Schotte, e desaroyo di nos barionan ta keda un aspekto sumamente importante. P'esei, señor Schotte a traha hopi duru pa e instalashon di e Plan Nashonal pa Desaroyá Bario. E plan ta dirigí su mes riba tur bario di Kòrsou en general, pero partikularmente riba barionan ku tin un retraso sosial grandi. Mester ta bisto ku tin atenshon pa e bario ku tin un retraso sosial. Esaki ta nifiká bario ménos pudiente. Plan Nashonal pa Desaroyá Bario ta keda kristalisá solamente ora ku habitante, organisashon di bario, instanshanan gubernamental i partikular traha huntu. Habitante di bario huntu ta yega na metanan deskribí den e plannan di akshon ku a keda formulá. Ehekushon di mayoria di e proyektonan den e plan di akshon di bario ta wòrdu finansiá ku sèn di instanshanan ku ta duna fondo. Tin stuurgroep, esta un grupo di guia presidí pa minister-president. Pa un mihó kalidat di bida e sinku áreanan aki mester ta pará sentral, bibienda i trabou, enseñansa i desaroyo, famia, seguridat i trankilidat, siña i krese, i traha i hasi. Den tur bario e proyektonan ta dirigí riba e parti sosial, entre otro, guia despues di skol, rekreashon sano, deporte i ekspreshon kreativo. Solamente si tur hende duna nan granito, nos por garantisá mihó kalidat di bida pa e habitante di e bario ku tin retraso sosial. Minister President Gerrit Schotte a traha duru pa nos dushi pais durante e último aña, pero su trabou no ta kla ainda. P'esei, nos tur mester vota pa Kòrsou. Tur hende mester vota pa polítika konkreto i honesto. Kòrsou meresé desaroyo. P'esei, vota MFK. Awor bo sa e bèrdat. Gerrit Schotte ta konstruyendo un bario digno pa abo. E ta traha pa abo. Ku Gerrit Schotte nos tur ta sali gana. Pa Gerrit Schotte i MFK e prioridat number 1 ta abo. Tur tur ku Kòrsou, vota MFK. Awor mas ku nunka.